dah banyak kali berbuat pelanggaran. Allah Subhanahu wa taala suruh mengangkat itu Gunung Tur. Wa rafa'na fawqahumut tura, maka diangkat Gunung Tur di atas Bani Israel. Ketika diperintahkan untuk taat kepada Allah, mereka enggan. Maka Allah Subhanahu wa taala ancam dengan adanya gunung diangkat oleh Allah di atas mereka. Yakni gunung itu tepat di atas kepala mereka macam ni. Dah tinggal tunggu jatuh saja. Diperintahkan oleh Allah untuk sujud, maka mereka pun sujud. Kata Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi, mereka itu ketika sujud adalah sujudnya dengan dahi sebelah. Macam mana dahi sebelah? Yakni sujud dengan dahi sebelah kiri, yang kanan tu tengok ke atas macam tu. Takut itu gunung jatuh kepada mereka. Dan hingga hari ini cara peribadatan mereka itu bila mana sujud dengan sebelah daripada dahinya, mengikut apa yang pernah dahulu mereka lakukan ketika sujud dengan sebelah matanya tengok kepada atas, khawatir gunung itu jatuh di atas kepala mereka. Apa tujuan Allah Subhanahu wa taala berbuat demikian? Agar supaya mereka insaf, agar supaya mereka kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, tak dijatuhkan oleh Allah. Walaupun dah banyak mereka punya pelanggaran, diancam oleh Allah macam ni, gunung. Akhirnya mereka sujud, tak dijatuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dibuka ruang balik untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa rafa'na fawqahumut tura bimitsaqihim wa qulna lahum udkhulul baba sujjadan. Kami perintahkan kepada mereka untuk masuk ke pintu Baitul Maqdis dalam keadaan sujud. Allah berkehendak untuk berbuat demikian. Protokol Allah Subhanahu wa taala, la yus'al amma yaf'al. Allah tidak disoal ke atas apa perbuatannya dan perintahnya serta tata caranya. Mereka disuruh oleh Allah masuk Baitul Maqdis dalam keadaan sujud. Jangan disoal. Kenapa? Setiap raja punya otoriti, punya protokol. Di dunia ini pelbagai macam protokol yang ada pada orang yang berkuasa, orang lain pun ikut. Yang suruh pakai baju tertentu, bila mana nak jumpa pakai baju tertentu. Kalau buka selipar kasut, suruh buka selipar. Kalau pakai kasut warna hitam, pakai pun juga berwarna hitam. Bukankah itu protokol yang dibuat oleh orang yang berkuasa di dunia, orang lain pun ikut juga? Ini protokolnya Allah Subhanahu wa taala kepada Bani Israel. Masuk Baitul Maqdis, masuk dalam keadaan sujud. Mereka pun enggan juga. Kemudian wa qulna lahum la ta'du fis sabti, kami perintahkan kepada mereka, jangan kamu langgar arahan daripada memancing pada hari Sabtu. Karena hari Sabtu itu hari kebesaran bangsa Yahudi. Hari Sabtu, kita dalam hari itu yang beza sebutannya itu Jumat dan juga Sabtu. Yang lainnya ikut bilangan. Ahad 1, Itsnain 2, Thulatha daripada Thalatha 3, Arbi'a daripada Arba'a 4, Khamis daripada Khamsah 5. Yang beza Jumat dengan Sabtu. Sabtu itu daripada kata rehat, istirahat. Sabtun subata waja'al waja'al nahar dan kami jadikan tidur itu subata, yakni sebagai rehat untuk kamu, daripada kata sabtun, istirahat. Karena itu hari yang dipilih oleh kaum Yahudi untuk rehat. Adapun Jum'ah adalah diambil daripada kata jamaah. Falhasil, mereka memilih hari Sabtu untuk hari dibesarkan. Maka hari Sabtu Allah melarang mereka untuk bekerja, yakni tak boleh, hari cuti lah, tak boleh cari nafkah, tak boleh tak boleh memancing, bukan cari nafkah, tak boleh memancing pada hari Sabtu. Tapi peliknya, bila mana hari Sabtu ikan menari, yakni ikan sampai digambarkan syurra'an, yakni ikan tu mata boleh nampak, ikan tu yakni dangkal sekali, ikan tu menampakkan dirinya, tak menyelam di bawah, bukan berada di bawah. Kalau di bawah tak nampak. Pada hari Sabtu, banyak ikan itu mata boleh nampak.
Di lain hari Sabtu ikan sembunyi di bawah semua. Allah nak uji sejauh mana seseorang itu meletakkan pandangannya kepada material berbandingkan kepada perintah dan juga larangan Allah Subhanahu wa taala, di mana akan diletakkan. Alangkah banyaknya manusia berhadapan dengan apa larangan yang dilarang oleh Allah dengan dunia dan harta yang terbuka dia untuk dengan cara yang haram. Pelbagai macam excuse akan diambil. Allah Ghafur Rahim, aku ambil saat ini, nanti kita taubat kepada Allah, Allah Maha Penerima taubat. Pintu taubat Allah tidak akan ditutup sampai nyawa sampai ke tenggorokan. Sejuta excuse akan dicari untuk menghalalkan cara. Walihada Allah menguji kepada Bani Israel yang memang mentalitinya kepada kebendaan. Bila mana hari Sabtu ikan bermain, bila mana bukan hari Sabtu ikan sembunyi berada di bawah semua. Apa mereka buat? Hari Sabtu ketika ikan bermain, dia pasang jala penangkap ikan, tapi tak diambil. Esok baru diambil. Alasannya apa? Aku tak ambil hari Sabtu, ambil hari setelahnya, tapi pasang itu penangkap ikan jalannya di hari Sabtu. Pasal hari Sabtu itu ikan sedang banyak, jadi hari Sabtu pasang jala, tak diambil. Hari esok dah ikan tak boleh kemana-mana, pun diangkat semua. Tipu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, hila. Mentaliti seperti ini yang berbahaya kepada seseorang bila mana menjadikan matlamatnya dalam hidup adalah keduniaan dan kebendaan. Allah berfirman, la ta'du fi sabti, kamu jangan melanggar akan kehormatan hari Sabtu. Wa akhadna minhum mitsaqan ghalidha, dan kami ambil daripada mereka janji dan sumpah yang berat. Fabima naqdihim mitsaqahum, sudah berapa yang mereka lakukan tadi? Minta tengok kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian menyembah kepada lembu, kemudian diperintahkan untuk masuk ke Baitul Maqdis tak mau, disuruh mengucapkan hittah, mengatakan hintah, jangan melanggar pada hari Sabtu, dilanggar pada hari Sabtu. Baru selesai daripada kejaran Firaun, melepasi lautan, naik ke daratan, melihat mukjizat semua, nampak orang menyembah kepada patung. Mereka mengatakan, ya Musa ij'al lana alihatan, wahai Musa jadikan untuk kami Tuhan. Macam mana Tuhan mereka? Minta Tuhan yang material. Fahimtum? Tapi dengan demikian pun juga Allah Subhanahu wa ta'ala masih membuka ruang kepada mereka untuk kembali. Setelah mereka didapati terlalu degil atas apa perbuatan mereka, baru di situ ada beberapa hukuman yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Di antaranya itu gunung tadi. Kalau mereka tak sujud akan jatuhkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, Atih ini orang yang subhanallah. Atih ini hukuman dari Allah kepada Bani Israel 40 tahun tak tentu arah. Yakni 40 tahun tak bertapak di negeri yang tetap. Berjalan daripada satu destinasi kepada destinasi yang lain, esok dah lain lagi, entah di mana. Tak sampai-sampai untuk masuk ke Baitul Maqdis. 40 tahun tak bertapak, tak punya negeri. Tapi masih Allah Subhanahu wa ta'ala pada 40 tahun itu, Bani Israel tak bertapak, tak punya tempat, tak punya negeri, Allah masih hantarkan makanan juga. Al-manna wa salwa, diazab tapi masih diberi makan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, supaya kita tahu ini Tuhan Maha Rauf, Maha Rahim. Untuk tidak menyikapi kepada yang Maha Rahman Rahim ini dengan sikap tidak menghargai Rahman Rahimnya Allah Subhanahu wa ta'ala, maka dengan demikian mereka pada akhirnya diazab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala 40 tahun dalam keadaan atih, yakni tersesat tak tentu arah, sampai pada akhirnya Nabi Musa meninggal sebelum memasuki Bait Al-Maqdis.
Ketika ajal tiba kepada Nabi Musa, kata Nabi Musa mengatakan, ya Allah, dekatkan saya ke Baitul Maqdis walaupun sejauh orang melontar. Yakni nak meninggal dunia di bumi yang dekat dengan Baitul Maqdis. Kalaupun tidak di dalam Baitul Maqdisnya, yang dekat dengan Baitul Maqdis, yakni sebagai isyarat ingin meninggal di bumi yang barakah. Untuk apa Nabi Musa minta mati di Baitul Maqdis? Bukankah orang masuk kubur dan masuk alam barzakh dah? Untuk apa Nabi Musa minta meninggal di Baitul Maqdis? Sayyidina Umar bin Khattab setelah kena tusuk dengan Bulu'lu' al-Majusi, katanya bagi tahu kepada putranya, bagi tahu kepada Ummul Mukminin Aisyah kalau Amirul Mukminin Umar minta izin untuk dikebumikan di sebelah dua sahabatnya, yakni Rasulullah dan Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq. Kenapa nak berjiran dalam kuburnya dengan dua orang itu? Sayyidina Musa minta meninggal di tanah Baitul Maqdis. Sayyidina Umar minta meninggal berhampiran dengan dua sahabatnya. Kalau bukan oleh kerana keberkatan yang ada pada orang dan juga kepada tempat itu mendatangkan manfaat kepada orang yang dikebumikan di tempat tersebut. Kata baginda Rasulullah, barang siapa orang yang ingin mati di sebuah negeri, mintalah mati di negeri Madinah, karena saya akan memberi syafaat kepada orang yang meninggal di kota Madinah. Faham tom?